الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، хӀай нах! Дала боху Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ХӀай ийман диллина болуш болу нах, шу Делах кхера, шу хила Делаца шайша бина болуш болу мах, шайша йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушйина, оцу чӀагӀонашкахь бакълийна хила болуш нахаца цхьаьна хила шу. Делан гергарчаьрца цхьаьна хила шу, церан некъан тӀехь хила шу. Массо а хӀуманна а, дуьненна а, эхартана а вай беш болу белхий бух хӀун бу аьлча, Делах кхерар ду иза. Делах кхерарца бен дуьне а хир дац, Делах кхерарца бен эхарт а хир дац. Де дӀадолучу заман чохь ахь Дела хьахавинехь, де чекхдолучу хенахь ахь Дела хьахавинехь, шо долучу заман чохь Дела хьахаварца, Делах кхерарца, Делан некъа тӀехь къахьегарца ахь шо долийнехь, иштта шо ахь чекх а даьккхинехь, Дала цу юкъахь хьайн луъург леладе боху маьӀна дац цунна, бакъду, оцу юкъахь долуш долчу хӀуманна Дала шен комаьршо сов а яьккхина гечдар ду аьлла-кх. Бусулбанех шо чекхдолуш болу бутт, бусулбанех шо дӀадолуш болу бутт, шиъ а бутт Дала хьарам беттанашха бина иза. Бусулбанех шо чекхдолуш болу бутт хӀара Зулхьиджат бутт бу иза, вай гӀурбан бутт олу цунах, хьажал деш, Ӏумрат деш, иштта Делан лайш Далла хьесталуш бутт бу-кх иза. ТӀаккха бусулбанех шо долуш болу бутт, хӀинца вайн дӀаболабала безаш болу бутт, иза Мухьаррамул-Хьарам, цӀе а йолуш, иштта хьарам беттанаш бутт бу иза. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан бутт бу иза аьлла цӀе тиллина цунна. И сийлахь бутт ца хилча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эр дацара цунна Делан бутт бу иза аьлла. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шахӀру Рамазан дӀабаьллачул тӀаьхьа шена чохь марханаш кхабар деза долуш бутт Мухьаррамул-Хьарам бу шуна аьлла дош ду цунна. Оцу бутт чохь Ӏашура дийнахь Муса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, иза балехь хьалаваьккхина долуш дийнахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха кхаьбна цо, тӀедогӀучу шарахь ша висахь, исслогӀа де а кхобур ду ша аьлла цо. Цундела оцу бутт чохьа Ӏашура де а, исслогӀа де, ТасуӀа де, нагахь исслогӀа де хьан кхабар ца хиллехь, 11-гӀа де марханаш кхабар суннат ду, чӀагӀдина суннат ду иза. Кхаьбча хӀун хуьлу техьа аьлча, дӀадаханчу шарахь ахь диначу къиношна гечдар ду хьуна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала а, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, мел дийцаш долуш долу дозалла, ахь хӀара болх бича хьуна хӀара гечдар хир ду хьуна, тохара вай дийцина хилла долу аввалехь, эхарехь Дела хьахавахь гечдар хир ду хьуна, шина ламазан юкъахь гечдар хир ду хьуна, шина рузбан юкъахь гечдар хир ду хьуна, шина мархий батта юкъахь гечдар хир ду хьуна, шина хьажал юкъахь гечдар хир ду хьуна бохуш долу гечдарш бехкам хӀоттийна ду шена хьо даккхийчу къинойх ларвалар мел ду аьлла. Ахь хьайн луъург лелош, и-м суна гечдийр дара бохуш лела ца боху. ТӀаккха кхин сенца билгалбаьлла техьа аьлла Мухьаррамул-Хьарам? Оцу бутт чохь хьалха дӀабахана хилла болуш пайхамаршкахь дукха белхаш хилла оцу белхашкахь, оцу бутт чохь. Дукха белхаш хӀиттина оцу чохь. Бакъду, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна уммат чохь хӀоьттина болуш болу болх хӀун бу хьуна аьлча, тахана, Делера салават-салам маршалла хийла, Делан элчан уммат чохь и санна болу бала бан а бений техьа аьлла хеташ, оццул бала беана хилла-кх оцу Мухьаррамул-Хьарам бохуш болчу оцу бутт чохь, оцу Ӏашура дийнахь, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна йоьӀан кӀант Хьусайн верца. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и Хьасан, Хьусайн цунна мел дукха везаш хилла аьлча, кегийчу нехан, ялсамани чохь болчу кегийчу нехан эла ву и шиъ аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀе тиллина хилла цаьршинна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, везан Дела, и Хьасан-Хьусайн ма дукха веза-кх шена. Везан Дела, и шиъ дукха везаш верг дукха везахь, везан Дела, аьлла, дина доӀа ду цунна. Нагахь санна вайна и шиъ дукха везахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо диначу доӀанна юкъа доьлху-кх вай, везан Дела, и шиъ ма дукха веза-кх шена, и шиъ дукха везаш верг хьуна дукха везахь, везан Дела, аьлла, доӀа дина-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта и Хьусайн, Дела реза хуьлда цунна, шен цӀийнан охӀлунца Ӏеха а вина, ле а вина, Куфат охӀлуно кехат а яздина, оцу Куфат метте чу кхачале, ша Ӏехавиний хиъначул тӀаьхьа, юхаверза волавелча, юхаверзар некъаш дӀа а къевлина, дуьхьал оцу Язид бохуш волчу оцу Делан мостагӀчо Ибн Зияд бохуш волу Делан мостагӀа тӀехӀоттийна хилла-кх оцу балхана. Делера неӀалт хилла царна, цхьа а шеко а йоцуш. Царна неӀалт ала мегар дуй техьа аьлча, жоп делла-кх, Делах кхера а кхоьруш болчу наха неӀалт олуш дара-кх царна. Ахьмад бин Хьанбалас Къуръан аят далийра, оцу Далла а, Делан Элчанна а, Ӏалайхиссалату вассалам, цатам бина волуш волу стаг, Делера неӀалт хир ду цунна аьлла, Къуръан аят далийра цо, маьӀница дуьйцу ас иза. ТӀаккха элира Ахьмад бин Хьанбал, шен кӀанте дина къамел ду цо иза. Оцу шен кӀанто хаьттича, дада, хьо вуй цунна неӀалт олуш аьлча, ша муха эр дацара цунна неӀалт, Дала Къуръан чохь цунна неӀалт бохуш хилча аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, везан Дела, ма дукха веза-кх шена хӀара Хьасан-Хьусайн бохуш, хьистина волуш волу Хьасан-Хьусайн вийна хилла волуш волу Язид, Элчан, Далла а, Элчанна а, Ӏалайхиссалам, цатам бина санна ца хета хьуна цо, дера ма чӀогӀа цатам бина-кх цо, Делера неӀалт хилла-кх цунна, элира цо. Иштта Ибн Зияд тӀе а хӀоттийна 20 эзар саг, 20 эзар саг, говрахь волуш волу 20 эзар саг вахийтина хилла-кх цара цунна дуьхьал. И ве. Хьусайн, Дела реза хуьлда цунна, цуьнца хьанна хилларш воьзна саг хилла верриге а. Цуьнан цӀийнан охӀлунах ткъе масийтта саг хилла, кхидӀа болу, цунна уллехь болуш болу асхьабашха, накъосташха воьзна саг хилла, а царехь говрахь берш 30 ца кхоччуш хилла. КхидӀа берш гӀаш хилла. Четарш дӀа а тоьхна, оцу чу шайн зударий, бераш охьа а ховшийна, Хьусайн, Дела реза хуьлда цунна, оцу буьйсанна шен асхьабаш охьа а ховшийна, цаьрга къамел дира цо. ХӀай шен дика асхьабаш, элира цо, ша Далла хастам беш ву шуна, вайна Дала доккха дика дина шуна. Шул дикох болуш болу накъостий улле богӀур ма бацара цхьаммо, элира цо. Оццул дика накъостий бу-кх шу. Делахь царна везаш верг ша ву, элира цо. Ша дехар дора шуьга шу дӀадахарца. Ша дехар дора шуьга, и зударий а, бераш а эцна шу дӀадахча, чӀогӀа паргӀат хир вара ша, шу ца беза царна, ша веза царна аьлча, Хьусайно аьлча, шай-шай хьала а лелхаш. Цуьнан цӀийнан охӀлунах берш, цуьнан цӀийнан охӀлунах боцурш, валлахӀи, шайша Делах дуй ма буу хьуна. 70-за ша ве а вуьйш, ша вага а веш, ве а вуьйш, юха денвеш, ша вуьрг хилча, хьуна уллера дӀавер ма вацара ша. 1000-за ша вуьрг хилча, хьуна уллера дӀавер ма вацара ша. Делах эхь хетар ма дара тхуна, цул тӀаьхьа хен тӀехь герз леладан. Делах эхь хетар ма дара тхуна, Дела хьахо. Кху меттехь хьо вита а витина тхо дӀадахча, дера ма боккха а бу-кх хӀара, хьуна хьалхара ма хиъна тхайн синош, тхайн догӀмаш, тхайн дахане дӀадала йиш йолуш ду-кх тхо, ма боккха а бу-кх хӀара бохуш, маьхьарш ихна-кх цаьрга. Дела реза хуьлда царна. И тӀом дӀаболабеллачу хенахь, дӀаболабалале дуьйна схьа а хи догӀуш йолу меттиг, хи тӀекхочуш йолу меттиг дӀакъевлина хилла цара, оцу Делан мостагӀаша. И тӀом дӀаболабелча, уьш мел чӀогӀа хьарчара хьуна аьлча, Хьусайн, Дела реза хуьлда цунна, оцул майра сайн дегӀ дацара царна юкъахь, оцунна хьалха а лелхаш, цуьнан вежарий а, цуьнан вешин бераш а, цуьнан цӀийнан охӀлу а, цуьнан асхьабаш а, оцунна хьалха а лелхаш, бала а леш, эггара чӀогӀа болуш болу, оцу Делан мостагӀашна юкъахь болуш болу нах байа а бойуш, а царах дукхах берш хӀаллакбеш, хи тӀекхочуш йолуш йолу меттиг цара дӀакъевлина ца хиллехь, хӀокху воьзна стагана цаьрга хӀума дан а лур доцуш, оцу тайпана майра синош, майра догӀмаш хилла-кх уьш. Оццул чӀогӀа тӀом бина цара. Хьусайн, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан дегӀах Ӏоьттина йина йолуш йолу чов 31 чов хилла цунна. Тур тоьхна йолуш йолу чов 38 чов хилла цунна дегӀаца. Боккха болх хилла иза, доккха де а хилла-кх иза. Цу дийнахьа оцу шен зударшна а, берашна а, царна хӀун дага ду ца хууш, шайша зударий, бераш хьагаллина кӀела а бисина, а церан гӀайгӀа сов яьлла, шен жимах волуш волу кӀант, Мера а лаьцна хьалаайвира бахара Хьусайн, Дела реза хуьлда цунна, хьайна ха яьлла мохь туьйра цо. ХӀо мотт ца хууш долуш долчу оха берах къахетта мукъане а, оцу хи тӀе кхачий тийша аьлча, и хьуьлара хьакхоьссина болуш болу пха, цунна коьртах пха а тоьхна, Хьусайн юьхь тӀехула цӀий охьадахар бохура шега кӀентций. Эццехь шен кӀант мера а воьллина, мохь туьйхира цо, хӀай везан Дела, элира цо, тахана ахь ша гӀо доцуш витина валахь, ахь хӀара бала шен диканна белахь, элира цо. ХӀай везан Дела, оха зуламхойн чӀир эцахь, везан Дела, элира цо. ХӀай везан Дела, элира цо, اللهم إني أشكو إليك ما يصنع بابن بنت نبيك صلى الله عليه وسلم. Везан Дела, хьоьга дӀакховдадо-кх ша, хьоьга далхадо-кх ша. Хьуна дукха везаш волу хьан сийдолу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна йоӀ-кӀантах кхара динарг хьоьга дӀакховдадо-кх ша, элира цо. Везан Дела, хӀара пха кхоьссинарг хих ма Ӏабабелахь, мохь туьйхира цо. Хих ца Ӏебаш, гай а эккхийна, вала а велира иза. И цо мохь тоьхна доӀа динарг. Кхин дӀа хӀума а доцуш гӀелбелла, и уллехь болуш болу накъостий а, берриш а бала а белла. Хьусайн, Дела реза хуьлда цунна, хиъна Ӏаш вара иза. Оцу йиначу чевнах хьалатталуш вацара иза. Юьхь тоьхна ваьхьа оьхуш цӀийш дара цунна, керахь цӀийш дара цунна. Цхьацца болу нах тӀе ца боьлхура цунна, цхьа Делан мостагӀа тӀе а вахана, цо лагах тур туьйхира цунна. Цо лагах тур тоьхча, цунна ваьхьа дижина долуш долу цӀийх лар хӀоьттира: «لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم». Цул тӀаьхьа цунна корта а баьккхина, оцу Делан мостагӀаша, цунна доьзалийн кортош, цунна корта дӀа а баьхьна, оцу Ибн Зияд бохуш волчу оцу Делан мостагӀчунна хьалха и кортош ваьхьа дехкича, эццехь Ӏаса а Ӏуьттуш, цунна юьхь тӀе Ӏаса а Ӏуьттуш, оцу Ибн Зияд бохуш волчо Язидан хьалха дӀа а даьхьна, кортош ваьхьа дехкича, цунна юьхь тӀе Ӏаса а Ӏуьттуш, цунна бетах Ӏаса а Ӏуьттуш, гӀаж а Ӏуьттуш, вела а воьлуш. Цо и болх хӀоттийча, и болх бина а ца бина, баш бу-бац ца хууш, цунна уллехь хилира цу хенахь Анас бин Малик, къайлахь бина хилла цара болх. Анас бин Малик воьлхуш хьалагӀаьттира, мохь туьйхира цо: «كان أشبههم برسول الله صلى الله عليه وسلم». Делера салават-салам маршалла хуьлда, Делан элчанах эггара терниг вара шуна иза, элира цо. Эггара терниг вий-кх аша, элира цо. Зайд бин Аркъам бохуш хилла, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьаб, воккха стаг хилла иза. «ارفع قبيضك», элира цо, дӀаяккха хьайн Ӏаса, элира цо. Валлахи, ша Делах дуй ма боо хьуна, бакъволу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ма гина хьуна шена, ахь Ӏаса Ӏуьттуш йолуш йолчу оцу бетте барт йохуш ма гина хьуна шена, дӀаяккха хьайн Ӏаса, аьлла, мохь туьйхира цо. Хьо воккха стаг вацахь, хьох дакъош дагадара-кх ша, аьлла, хьалаиккхира Ибн Зияд. ТӀаккха элира Зайд бин Аркъам: «Цул доккхагӀдерг дуьйцур ду ша хьуна. Цхьана дийнахь элча веара хьуна шена, Ӏалайхиссалату вассалам, аьтту гола тӀе Хьасан хавина, аьрру гола тӀе Хьусайн хавина, цаьршинна коьртера кӀеда йолуш метте куьгаш а хьокхуш, и ши хьеста а хьоьстуш: „Везан Дела, ма дукха веза-кх шена хӀара шиъ, хьоьга дӀавелли-кх ша хӀара шиъ. ВадиӀат вина, хьоьга дӀавелли-кх ша хӀара шиъ. Бусалба нахах дика верг велли ша хьоьга дӀа“, бохуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Деле дӀакхийдина вара хьуна хӀара шиъ. Оцу Делера салават-салам маршалла хуьлда, Делан элчано дӀакховдийна долуш вадиӀатах шайша хӀун дина аьлла хета хьуна, элира цо. Иштта доккха де хилла иза. Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, и вуьйцучу буьйсанна гӀан гина цунна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и вайна цунна гӀенах, Мадинатехь хилла иза. ГӀелвелла вайна цунна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Новкъа вогӀуш волу саг санна тӀаьхьа йолуш, ченаш а йолуш, гӀелвелла вайна цунна. Керахь шиш дара цунна, оцу шишан чохь цӀий дара цунна. ЦӀий хьалийхьош вара иза. Шен да-нана ма хиъна хилла хьуна, хӀай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ма боккха болх бу, хӀун ду техьа лелош дерг аьлча, хӀара Хьусайн цӀий ду хьуна, хӀара шен цӀийнан охӀлун цӀий ду хьуна, элира цо. ХӀара хьалийхьош ву-кх ша, элира цо. ТӀаккха кхайкхар хезира шега, дог догӀу техьа Хьусайн вийначу, цунна цӀийнан охӀла бийначу тобанно, церан ненан ден шапаӀате дог догӀу техьа цара, ма шапаӀат хир дац царна аьлла. Доккха де хилла-кх. Доккха де хилла, вайна дагада а дезаш, дуьнен чу беана болуш болу бала вай хьахба а безаш, ткъа вай Дела дукха хьахва а везаш. ТӀаккха хӀун дара техьа цара тӀелаьцнарг? Цу дийнахь цара тӀелаьцна болу бала хӀун бала бара техьа аьлча, И дер бара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматана тӀе богӀуш болу бала бара цара азаллехь дуьйна схьа шайн дегӀан беза а безаш хьаэцна. Шайн дегӀан беза а безаш хьаэцна. Делера салават-саламаш хилла Делан элча, цуьнан асхьабаш, цуьнан доьзалш, цуьнан асхьабаш, Делан гергара нах, дуьнен чу биссина болуш болчу баланех эггара чӀогӀа бала Ӏевшинарш бу уьш. Цундела вайгахь долуш долу хьал, алхьамдулиллахӀ, баха дезаш, Дела дукха хьахаво везаш, вай Деле хьестадала дезаш, царна Дела реза хила баха дезаш. Вовшийн ца дезаш хила дезаш дац вай, вовшийн дезаш хила дезаш ду вай. Вовшийн бакъаш бетта дезаш дац вай, вовшийн яххьашка хьежа дезаш ду вай. Вовшийн гергарлонаш хӀитта дезаш ду вай, вовшийн къеста дезаш дац вай. Царна дезарг и ду-кх вай цхьаъ хилар. Цу дийнахь дӀакхелхина хилла болуш болу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Хьусайнан уллехь хилла болуш болу доьзалийн цӀераш ягар ягара вай. Хьусайн, Хьасанний, Хьусайнний, Мухьсинний кхо кӀант хилла Ӏелин, ПетӀамаца вина. ПетӀамат дуьнен чу дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Дела реза хила цунна, кхидӀа болуш болчу зударша а бина кӀентий хилла цунна. Уьзуш бу кху юкъахь буьйцуш берш. Ӏелин кӀант Хьусайн, Ӏаббас, Ӏелин кӀант Ӏаббас, тӀаьххьара цунна хьалха кхелхинарг ву. ЖаӀфар, Ӏелин кӀант ЖаӀфар, Ӏелин кӀант Ӏабдуллахь, Ӏелин кӀант Мухьаммад, Мухьаммад АсгӀар олуш хилларг, Ӏелин кӀант Абу-Бакар, Ӏелин кӀант Ӏусман, Хьусайн кӀант Ӏела, оцу шен Хьусайн кӀант Ӏела. Оцу Хьусайн кӀант Ӏабдуллахь, Хьасан кӀант Абу-Бакар, Хьасан кӀант Ӏабдуллахь, Хьасан кӀант Къасим, ЖаӀфар кӀант, ши кӀант Ӏавни Мухьаммад, Ӏакъил кӀант ЖаӀфар, Ӏакъил кӀант Ӏабдуррахьман, Абу ТӀалиб кӀант Ӏакъил, Ӏакъил кӀант Муслим, Ӏакъил кӀант Муслим кӀант Ӏабдуллахь, Мухьаммад бин Аби СаӀид бин Ӏакъил, Сулайман мавлал Хьусайн, Хьусайн гергара стаг хилла иза, цо лай волчара хьалха а витина. Манжахь мавлал Хьусайн, иштта лай волчара хьалха витина гергара стаг Манжахь хилла, Ӏабдуллахь бин Букътар разиӀул Хьусайн, Хьусайн вакхайн ваша хилла. И 23 стаг цуьнан цӀийнан охӀлунах цу меттехь вахьа вижина-кх, цуьнан асхьабаш вахьа бийшина-кх. Веза хилла волчу Дала Ша веза а везаш, шена а безаш хилла болуш болу шен гергарчу дикане кхачадойла вай. Веза хилла волчу Дала оцу Делан гергарчу хьурмат дан Дала ийман лойла вайна. Делан гергара бу-кх уьш берриш а, царна тӀехь хьан мел баьхкинарш. ТохӀарох Байъелас ма-аллара, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан муӀжизат ду-кх иза ша дерриг. Оцу Делан гергара нах цуьнан умматах бахкар, церан караматаш дуьнен чу гучудахар, латтар, Делан гергара нах, царна Дела везар, Далла уьш безар, боккха болх бу-кх иза. Элча, Ӏалайхиссалату, цуьнан муӀжизаташ ду-кх уьш, цунна нур ду-кх цара дуьнен чу дӀадиттинарш. Веза хилла волчу Дала церан некъа тӀе дӀа ма хададойла вай, веза хилла волчу Дала дуьне а, эхарт декъала дойла вай, ша реза волуш долу ийман лойла вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. أجارني الله وإياكم من العذاب الأليم. وغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على